Bia kä mal kä Nuer Online TV, kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛ ruac ban liŋ ɛnɛ, lɛr mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Kenya kä Nairobi. Ca lat in ɛnɛ ɛn lɛr ɛmɛ ɛn ɣöö tëëkɛ rɛy nhial dëëcni Kenya mi ci pɛn kä ti kuäär in di̱i̱t ɛn kɛɛp dëëcni rɛy wec kä Kenya. Mi la raan Kenya Defence Force kiɛ Chief General, wut mi cual kɛ Francis Ogolla tëë rɛydɛ ca lat in ɛn ɣöö ci rɛy nhial ɛmɔ cɛ pɛn. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl, kɛn kɔn ɣöö rɛy lɛr kɛnɛ mɛ di jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ tin kɔn ti la nöŋ kɛ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal la cup guäthni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn walɛ cäŋ 16 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Ɛn mi ban liŋɛ ci rɛy nhial dëëcni Kenya pɛn kä ti kuäär in di̱i̱t ɛn kɛɛp dëëcni rɛydɛ kiɛ Kenya Defence Force, wut mi la Chief General mi cuali Francis Ogolla, cɛ pɛn rɛydɛ ram ɛmɔ kuäär dëëcni min di̱i̱t ni jɛn rɛy wec kä Kenya, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö tëë rɛy nhial ci pɛn ɔ kɛnɛ dëëcni kɔ̱kiɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ ci rɛy nhial mi jäl kɛ kuäär dëëcni Kenya min di̱i̱t Chief of Defence. Ɛn Chief of Defence tëë rɛy nhial ɛmɔ, Chief of Defence Force, ni Francis Ogolla, jɛn tëë rɛy ria̱a̱y ɛmɔ rɛy nhial dan ɛn ci pɛn kɛnɛ dëëcni kɔ̱kiɛn, ti ka̱n ciötkiɛn ka̱n kɛ lat gua̱a̱th dan ci rɛy nhial ɛmɔ cɛ pɛn thi̱n rɛy dhuaar kä Kenya, kä Koŋcaŋ Pokot. Jɛn gua̱a̱th dan ɛn Pokot, jɛn gua̱a̱th dan ɛn pɛn rɛy nhial ɛmɔ thi̱n kä Kenya. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat muktab lɛr tin te rɛy wec kä Kenya kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci rɛy nhial ɛmɔ cɛ pɛn kɛ jɛ. Cɛ kuäär ɛmɔ cɛ jɛ näk kä kuäär mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ dëëcni kɔ̱kiɛn ti di̱t bä. Ca lat ɣöö jɛn wëë rɛy wec mi dɔ̱diɛn tëëkɛ duël gɔ̱r kä mi wa lɛp ɛn wi̱ni mi ka̱n lɛp kɛ gua̱a̱th mi bäär kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Cua jɛ lat ɛn ɣöö ci rɛy nhial ɛmɔ cɛ pɛn kiɛ cɛ waŋ gua̱a̱th dan pɛn thi̱n, kä thilɛ ram mi ci tëk kiɛ ci kɛn rɛy gua̱thdan ɛn ci rɛy nhial ɛmɔ cɛ pɛn thi̱n. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ci nɛy diaal kɔn ti rɛy nhial ɛmɔ cikɛ li̱w kɛn diaal. Nɛy ti ŋuan gua̱a̱th mi lat kɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ra siasɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca guic kɛ jɛ. Ŋotdɛ ka̱n duɔ̱ɔ̱pdan lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ ka̱n ni ŋa̱c, kun a la tekɛ investigation kɛ riɛkdan cɔɔdɛ la̱r ɛ wi̱c ɛn wi̱ni kä Kenya kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ci Ramadan ɛn la kuäär Nairobi, cɛ lat ɛn ɣöö ŋotdɛ bi kɛn lɛr ti kɔ̱kiɛn ɛn kɔn ɛn ci riɛk ɛmɛ tuɔɔk kɛ jɛ, bi kɛn kulɛ lat. Kä jɛn gua̱a̱th mi ŋa̱c kɛn tämɛ ci Ramadan la Chief General Francis Ogolla, cɛ yedɛ cɛ tɛth niɛn kiɛ ram kɛl mi tɛrɛ riɛk dan ɛn ci waŋ kä thil ram ci kɛn thi̱n kɛ ruacɛ dan ca lat kɛ jɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn, ɛ jɛn lɛ dan di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ riɛk dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Kenya kä Nairobi ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 16 kä pay 4 ruɔ̱n 2024 kɛ gua̱a̱th cäŋ da̱r ɛn dan. Bia tekɛ mal.